In solemnitate sanctorum apostolorum Petri et Pauli Salve sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ecce est lexio Sancti Evangelii secundum Matthaeum In illo tempore venit Iesus in partes Caesarea Philippi et interrogava discipulos suos dicens quem dicunt homines esse filium hominis. Ad ili dicerunt, ali Ioannem Baptistam, ali autem Eliam, ali vero Ieremiam, aud unum ex profetis. Dicit illis, vos autem quem me esse dicitis. Respondens, Simon Petrus dixit, tu es Christus, filius Dei vivi. Respondens autem Iesus dixit ei, Beatus es, Simon bar Iona, cui caro et sanguis non revelavit tibi, sed pater meus qui in celis est. Et ego dico tibi, tu es Petrus, et super anc Petram edificavo ecclesiam meam, et porte inferi non prevalebunt adversum eam. Tibi davo claves regni celorum, Et quodcumque ligaveris super terram erit ligatum in celis et quodcumque solveris super terram erit solutum in celis verbum domini en aquel tiempo al llegar a la región de Cesarea de Filipo Jesús preguntó a sus discípulos quién dice la gente que es el hijo del hombre ellos contestaron unos que Juan Bautista, otros que Elías, otros que Jeremías o uno de los profetas. Él les preguntó: ¿Y vosotros quién decís que soy yo? Simón Pedro tomó la palabra y dijo: Tú eres el Mesías, el Hijo de Dios vivo. Jesús le respondió: Dichoso tú, Simón, hijo de Jonás, porque eso no te lo ha revelado nadie de carne y hueso, sino mi Padre que está en el cielo. Ahora te digo yo, tú eres Pedro y sobre esta piedra edificaré mi iglesia y el poder del infierno no la derrotará. Te daré las llaves del reino de los cielos. Lo que ates en la tierra quedará atado en el cielo y lo que desates en la tierra quedará desatado en el cielo. Palabra del Señor. Ελθόν δε ο Ιησούς εις τα μέρε καϊσαρέγιας τες Φιλίππου, ερώτα τους μάθετάς αυτού λέγον, «Τι να λέγουσιν χοι άνθρωποι έιναι των χουγιών του ανθρώπου» χοι δε είπαν, «Χοι μεν Ιωάννην τον Βαπτιστέν, αλλοι δε Ελίαν, χέτεροι δε Ιερεμίαν, Εχένα των προφετών». Λέγε γι' Ουμέις δε τι να με λέγεται έιναι. «Απόκριθέις δε Σίμων Πέτρος έιπεν «Σου έι ο Χριστός ο Χουλιός του Θεού του Τσόντος». «Απόκριθέις δε ο Ιησούς έιπεν αυτό «Μακάριος έι Σίμων Βάριονά, ότι σάρξ καί χάιμα ούκ απεκάλυψεν σοί αλ ο πατέρ μου o entois uranois. Cagodes soi lego hotisui ei petros, Kai evitaute te petra, oico domeso mu ten eclesian, cai pelai jadu, u catis jisus sin autes. Doso soi, tas cleidas tes basileias ton uranon, Kai ho ean deses, epitesges, estai de demenon, en tois uranois kai ho ean luces epites ges esta i lo lumenon en tois uranois ho tu kyrio dominus boviscum. benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino Deo gracias.